Oke kawan, saatnya cek orang ya hasil ngotrek pertama nih di Empang Bang Momo nih kawan. Ikannya makan sih kawan bandeng, cuman yang namanya ikan kasar agak-agak lambat makannya kawan. Jairnya juga kawan gemoy-gemoy, tebak-tebak makanin kawan pakai lumut, jairnya makanin kawan. Nih lihat nih hasilnya kawan nih. Tuh kawan tuh. Bandengnya babon-babon tuh. Apalagi jairnya kawan tuh. Tadi dapat sih 8 ekor, cuman tadi ada rekan mau pulang duluan. Saya suruh bawa tadi 2 ekor. Bandengnya lumayan kawan, sekilo 2 nih.